I ni'n nghanol Prif Bencampwriaeth Ceffylau'r Sioe Frenhinol Cymru 2023. Y gorau o'r goreion, y mynd yn erbyn I gilydd. Ac yn gobeithio dal llygad y beirniad sy'n ar y llaw dde. Dyma ni Mr Sam Whaley Cohen. Wedi ymuno ni o Lunden. Un poblogaidd iawn yn pasio'r eisteddle fan hyn. Dorian Lloyd. Dorian yn datblygu'n wir seren yr wythnos hon yn dangos ar rhan meirion Diane a Caleb a gwynfais seren wledig. Enillodd prynhawn ddo fan hyn yn y prif gylch. Dyna beth oedd y wyrgylch drydanol. Fe oedd e. Fe oedd e wir, ond mae'n dod nôl heddi to. Mae'r gwres yn twymo yma. Sam Whaley Cohen di ennill y Grand National a'r Cheltenham Gold Cup. Odi wir. Yr unig amateur sy'n erioed wedi wneud y ddoi na. Wedi bennu raso nawr. Y blwyddyn diwethaf fi'n credu. Yn weddol ifanc, tra bod e'n gallu. Ond ie, fel dynti ddiw I waithau. Ie, mae'n berchen ar gwmni reit fawr. Mae'n berchen ar dros 200 o practices dental. Mae'n berchen ar y cwmni Portman Dental Care ers 2009. A fe yw pennaeth y cwmni hynny erbyn hyn. I ni gweld y marciau cyfarwdd yna sydd yn rhan o draddodiad pan ych chi yn dangos gwahanol fridiau penodol y geffylau. Ie, mewn llaw, ie, odi. Mae'n gwneud effaith mewn ffordd. Mae fe'n gallu cryfhau rhywbeth sydd falle ddim yn rhy cryf yn fel y part ôl, ti'n bod. Mae fe'n, ie, hwn y benni yw e, dim cwato dim byd y benni yw e. King's Mistress. Y gorau o'r Ceffylau Hila mewn llaw. I Shirley Roberts. Fe oedd yn is-bencampwr mewn llaw i'r march yr adran gwynfais seren wledig. A'n dipyn o bwysau ar sgwyddau Sam Bernard Whaley Cohen pan yn ni'n meddwl am Prif Bencampwriaeth y Sioe. Dyma'r pinnacle. 2498 o geffylau wedi cofrestru ar gyfer eleni. Ac I ddewis yr un yna. Wel ie, a ni'n benni ar rhyw 5 neu 6 tu flan I ni a goffa dewis un, odi tipyn o beth yn diwe. Pencampwr y gyrru. James Foley. Wentworth Inspiration. Wedi mynd na dylygad I Rob. Cyn bod e'n torri ar y drot, a wy'n credu, os odi Mr Whaley Cohen yn barchus i'r facts fel, wedyn ni falle. Fe fydd e'n erbyn e, ond maen nhw'n pictiwr, mae rai gweud. Ceffyl Hackney, wrth gwrs. A mae'r camau just yn dala dylygad I. Mae fe'n bert iawn. Yr offer, y parch at yr offer. O'n i'n sôn am y ceffyl hynti, ti'n modd o dan gyfrwya. Ti'n gwybod, mae'r sport hyn yn holl boblogaidd ar hyn o bryd. Y gyrru, ac ni'n gweld siampl bach da iawn fan hyn, y gorau o'r gyrru preifed yn y sioe frenhinol. Di wedi cael tro bach da, heb dorri wy'n credu tro hyn. Eto, cewn ni weld nawr, amser bydd y torf yn dachrau. O, mae fe moyn nhw ddechrau. Cymeryd risg fach wedyn ni. Cadw tyma bach o bellter wrth ochr y celch, ti'n gweld? Peth da I wneud, a mae'r ceffyl wedi bihafio'n berffaith. A cyfle i'r lleill I gael tro bach nawr o gwmpas y prif gylch. Olygfa hyfryd ar ddornod ola y sioe yn Llanelwedd. Prif Bencampwriaeth y Ceffylau. Dyma chi yr uchafbwynt. Y gorau, ysgwydd wrth ysgwydd a'i gilydd. Ar y chwith, y beirniad Mr Sam Whaley Cohen. Yn joci I hun, wedi ennill y Grand National. A ma' 'na
Ydi wir yn dod i Sir Gyfyrddin. Wel, does dim lot o eiriau ar ôl am y ceffyl y par hyn a Dorian sy'n ei arwen e. Mae'r Gwen yn gweud bopeth yn diwe. A wy'n siŵr bydd teulu yr Evanses brydfa Gwynfaes yn agos ac yn mwynhau gweld y ceffyl un yn benni siwrne trwy'r wythnos fel cael ei garoni y gorau ar y maes yn y flwyddyn hyn. Dorian Lloyd wedi ymladd. A wedi wysu am diwrnodau. Wedi wneud ei waith yn Bencampwriaeth ar rhan Meirion, Diane a Caleb. Ac Owen wedi dyblesio. Wnaethon ni sôn yn gynharach yn dod fe bod hi'n braf gweld y brydau Cymreig yn dod i'r brig mewn sioe yng Nghymru wrth gwrs. I ni'n gweld y gorau o'r brydau Cymreig yma. Felly mae'n braf gweld y brydau Cymreig wedyn yn codi'r brig yn erbyn y brydau eraill. Os nag yn nhw'n lle ennill yn y sioe frenhinol, wel, sy'n not o beth yn ysau. Dyma chi arddangosfa wych i'r byd. Sir Enwledig, mae wedi cael tyma bach o lwyddiant yn y sioe frenhinol dros y blynydde, yn diwe, Owen? Ydy, mae'n ennill yma yn y gorffennol. Mi oedd ei frawd wedi ei feiddi fe rhai blynydde yn ôl, wrth gwrs. A wedyn nath hi hanner chwar iddo fe. Oedd yn eiddo i Dorian, perthog Gwenan Mai, mynd ar Bencampwriaeth y flwyddyn hynny. A hyfryd gweld Meirion fyny yn berchen ar Gwynfaes Sir Enwledig. Berchenog, wrth gwrs. A Diane a Caleb, wrth gwrs. Ffermwr godro yw Meirion. Pwy sy'n godro hyn o sa'n gwybod, ond dwi'n siŵr fydd e'n dathlu nes mlaen. A bydd yna mwy o lath yn y cwpad ag e. Ond Dorian Lloyd hefyd wedi rhoi tipyn o nerth a egni a gwad, dwi'n siŵr, mewn i'r ceffyl yma i gael i'r sioe yma eleni. Mae'n lafur cariad, yn dwi? Ydy, mae hynny'n wir. Mae'r un pobl ti'n gweld gyda'r brydau Cymreig yma dro ar ôl tro. Yr un teuluodd hefyd i'r raddau. Mae'n braf gweld y llinach Gwynfaes, er enghraifft. Mae yna sawl cenhedlaeth o Gwynfaes wedi bod. Y tad Gwynfaes Culwch wedi ennill yma yn y gorffennol. Wedi mynd ar Bencampwriaeth. Sawl epil iddo fe wedi mynd ar wobr gyntaf ar Bencampwriaeth o fewn i adrannau. Erioed wedi mynd ar brif Bencampwriaeth. Heigmor Glain nôl yn 2010 ar Cydi, y tocyn i sioe ceffyl flwyddyn diwetha o'r sioe yma. Felly braf gweld y cobyn Cymreig yn codi'r brig. Nychu lun fydd ar y silff ben tân. Bydd e. Fe fydd e. Wel, mae Mr Weili Cowan yn broffesiynol iawn, yn diwe. Mae fe digon iws i fod tu flaen y camera. Ydy. Pawb arall yn paratoi a mae fe'n barod am y llun. A'r het yn parhau roi trafferthion i Dorian Lloyd. Ydy, mae'r bac wedi dod to, yn diwe. Dwi eisiau gael Michelle i roi'r ledwydd fach trwyddo fe. O, mae Meirion. Cyn sioe ceffyl y flwyddyn. A Meirion yn dod i'r adwy. Cusa bach. Yr wyneb yn gweud pob peth, yn dwi? Yn diwe. Does dim yn cymharu â hyn. Mae chi eiliad i'w drysori. A hyfryd gweld Gwynfaes Sir Enwledig yn ennill Prif Bencampwriaeth Ceffylau'r Sioe Frenhinol Cymru 2023. Bydd na hwre yn Hermon heno. Llongyfarchiadau gwresog i Meirion, Diane a Caleb. Ac wrth gwrs, Dorian Lloyd wedi wneud waith yn wych drwy gydol yr wythnos. Mi fyddan nhw ar gwmwl naw am achen, fyddan nhw. Am fusoedd, dwi'n siŵr. Fydd. Mwy na hwra yn Hermon, fel o ti'n gweud. O'n i'n hoff iawn hwnna. Bydd na tipyn o barti. Maen nhw'n gwybod sy'n mae dathlu. Ffordd wych i ddod ar sioe i ben. A wy'n gwybod, un fydd yn ysu i gael sgwrs gyda Dorian yw Hannah Parr.
Wel, Dorian Lloyd, y dyn ei hun wedi mynd â Prif Bencampwriaeth Sioe Frenhinol 2023. Mae'ch teulu chi yma'n ymuno gyda ni. Sut wyt ti heblaw allan o wynt? Dwi'm yn gwybod, yn honest. Wel, ddedos i fyna am ddoi. Ti'n meddwl, geiriau ddim disgrifio. Mae'n deimlad, a wy'n deud ti be, mae'n deimlad, mae pawb yn meddwl bod nhw'n falle meddwl beth sy'r teimlad wir. Sgyn nhw'n syniad, mae'r teimlad yma fel sydd ddim byd arall. Fel ddim byd arall. Wel, i ni'n hynod o brwd ohono ti. Ond Medi, wyt ti'n prwd o dadi? Ydw. Wyt ti'n prwd o Seren? Ydw. Wyt ti'n hapus iawn? Ydw. Ydw. Na'r atebion i ni'n hoffi. Llong gyferchiad yma, wyt ti dos dim digon o longgyfarch i gael. Mae'n deimlad arbennig. Ewch adre, blwyddiwch, yfwch, pop the bottles fel maen nhw'n gweud, a mwynhewch pob eiliad gyda Meirion a Diana Brydwyr wrth gwrs. 100%, ie. Diolch, Diana. Diolch yn fawr. Dim problem, mwynhewch. Diolch yn fawr.